Ilitum katobi ning rocok ahok pet alam desi alang li ilitum panik han bolo semau ni ilitum bolo nang sitong pulang youth wing hin kan nang sitong mundu pini asi youth wing in charge searching dia ka kan kami laphi di ini gini je pan Kadang dia tak cong lo nasi alang li pan ke paci tu pan leblong letik ke bangso je song ke tonti lo mata kono pejak sia song ke lalu kasi nilila pan si tanong cholo pan si nilila lip check lo kado Long Sikot panel itu APSLC Central Committee itu pen labangso student demonstration kan inang ko the bang lahen lo women safety aphansi lapen secret killings lapen murder lahaya put hak ladakar bianglong lo itu lo jum lu khangjang lo arni wang hak arui wang tak litum atok anukar bianglong pen secret killings murder lapen difu at town ang kangar lo matame ekdom kapatsi lai hui tum thekong pit sila so ka condemn ya phansi binil tum Long Sikot pen la so demonstration bang ekang nipon non het jong litum theklong lo KIP rina rong pipi di alang li phan dame dak di fu het jong ang kangar lo matame apranar mud detlo chulang rem detlo sitame pinianiata administration atu lapen council atum pen lang thei sida paklang klelang lapen rada phan lahen lo ke claim ke chok chelang pu ke arrest bang ilum thekpon long lelang lasi pinianil tum puangtung ladak itum iskar bianglong difu SB Sanjeev Kumar Saikia APS alang li phan dame lahai hui alang li dak ke dopen crime nang ke bat theklong janglo alang li crime ke pakom ni phansi alang li tum police tum ke claim nangi sita crime bang ke arni wang nang ke bat sili tum theklong minor molestation child tum han ke abuse usumar phan areng ke passo lai huin tame ke bat lok sili tum thekpon long lasi Sanjeev Kumar Saikia alang li phan tame dak iskar bianglong di fupen transfer nahi non mat alang li yo action and the arrest and the kede po la pot sin ni tom pini hai kang ni pot lalo Pipolo joko ni dekke pinso te dia suna te Juni helang hospital hospital akala gutule pachi kimano na petinang hekjo biti bachao Rina pipi pansudan ni ko ano na atukang hoy alang li tu mas slogan beti bachao beti lake alang li tu mas slogan ke slogan jong jong se plan den lo slogan jong se plan den lo thema minor child abuse minor child molestation halahai huin te litum ke arui wang ladak tar bianglong atok anu ha chin thong long ha tarapung ha borpung kadu ko belong tai litum lai hui theklong piklo lasi lakai crime ke comically la bangso BJP government kacari pen crime bangke nang batong ong si litum thekpon long lo lasi lasona crime nang ke badaret ke ni litum APSLC pen bangke kroidun thekhe lapen dodun joy thekhe ni tunge chesong veji lapen akal pritum han kachuklem ve katum han arrest ve nangji highest form of punishment alang litum man pinangi la tikti ke la crime ke kom kilo usin litum check kon long lasi na sobat ni tupi alo
lasi nilitum pulo SP aphan masi transfer de nahi Sanjeev Kumar Saikia alang li fan transfer de nahi alang li dak SP ke do pen crime nang ke bad ilitum theklong lo lasi alang li fan transfer de pensi ilitum kaprek nesen SP hills area yo kachari thek SP kelang pon thek SP alason SP sidang nang toy nahi jong si alang li fan transfer hai he pulo tang te tuliram rong hang akai si alang li crime manat pen alang pan kachotoy budai tumang memil athema alang li isi panel discussion long kami alang ninje pon je karbiang long ke nili CM lo kang ningkan kep lo lapen IAS APS kaduk ve ACS anta nili sijar kam na chotoy busalang li ninje lo ka lasi Sanjeev Kumar Saikia phan ke alang li transfer hai he lo tangte tuliram rong hang se alang li sika bohar lo son si plang der lahen lo